ប្រជាជនយើងលើโลกនេះសូម្បីតែឆ្លងកាត់ស្រួលឆ្លងកាត់ពិបាកឆ្លងកាត់វេទនាឆ្លងកាត់អីក៏ដោយយើងជាសត្វមួយក្នុងចំណោមនគរ7លើโลกនេះនគរ7លើโลกនេះដែលមាន animalia យើងជាមនុស្ស fungus ជាផ្សិត plantae ជារុក្ខជាតិ bacteria ប្រភេទ1 bacteria ប្រភេទ2ហើយនឹងគេហៅថាមួយទៀតគឺProtista ចប់ហើយចុងក្រោយដែលអត់មានជីវិតទេគឺ virus ដែលសប្តាហ៍ពោពេញជំងឺដែលធ្វើឲ្យយើងជំងឺគ្រប់គ្នាតាំងពីអុចស្វាយតាំងពីកឡតេងតាំងពីថ្លើមតាំងពីម៉ារីក្បាលស្បូនគ្រប់ប្រភេទទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្លាក់នៅក្នុងនគរ7ប៉ុន្តែយើងជានគរមួយដែលការជាងគេសាហាវជាងគឺ plant animalia សត្វយើងពោពេញដោយវិញ្ញាណល្អប៉ុន្តែយើងពោពេញដោយខូចខើយើងពោពេញដោយអត់មនសិការយើងពោពេញដោយលោភលន់យើងពោពេញដោយ greed ដោយគឺ hate. Dans le règne du vivant, il distingue 7 règnes différentes de l'animal, du bactériel et j'en passe. Il dit aussi que nous, on a une place très particulière comme, voilà, dans le règne animal, on a une place comme humain qui est très importante et qui est très belle, mais qui aussi qui est blessée par la convoitise, le désir d'avoir toujours plus, par la haine et par toutes nos blessures. On ne se calme jamais. Même si on est pauvre, on n'en a jamais assez. Même si on est riche, on n'en a jamais assez. Between conscientiousness and greed. Dans les pays développés, on voit qu'on essaie de trouver un équilibre entre la conscience et la convoitise. La conscience, ça veut dire qu'on sait laisser aller, qu'on sait avoir de la miséricorde, qu'on sait se limiter, c'est qu'on sait vivre en conscience. Greed ធ្វើយើងចំណែនធ្វើយើងអត់ស្ងប់ធ្វើយើងឈ្នានីសធ្វើយើងតិទៀនវាយប្រហារហើយមួយថ្ងៃគឺតែរងចាំតែចាត់កំហុសហើយមិនដែលអនុគ្រោះមិនដែលយកយល់មិនដែល forgive មិនដែល forget ហើយតែងតែបៀនទុកឲ្យគ្រោះនៅភ្លើងទៅលើអ្នកដទៃ La convoitise, le greed en anglais, le on en khmer, ça nous pousse à ne jamais être en paix, à vivre dans l'inconscience, à créer des conflits, de la jalousie, à aller se chercher des histoires les uns les autres, à ne jamais vivre en paix et ne jamais faire grâce à qui que ce soit. ដូច្នេះហើយ conscience នេះប្រទេសដែលកំពុងតែឆ្លងកាត់សង្គ្រាមផុតសង្គ្រាមកំពុងតែអភិវឌ្ឍពោពេញដោយសៅហ្មងប្រជាជនខ្មែរយើងស្ថិតនៅក្នុងវិលនឹងឯងដែលមិនទាន់រកផ្លូវចេញបានរកចេញបានទាល់តែអ្នកនឹងមានសេចក្តីសុខគ្រួសារសុខការរស់នៅសុខសេដ្ឋកិច្ចហើយសុខនឹងការបញ្ចេញមតិយោបល់បង្ហាញសាសនានិងអារម្មណ៍របស់ខ្លួន Après la guerre, ça a été difficile pour nous de trouver une voie de sortie, pour trouver une voie de sortie qui nous conduise vers la paix dans nos familles, la paix dans notre économie pour pouvoir sortir de la pauvreté, la paix dans notre société pour pouvoir vivre dans le respect des différences de chacun, qu'elles soient politiques ou religieuses, la paix dans notre royaume. ទាំងអស់ហ្នឹងប្រទេសយើងក៏មិនខុសពីប្រទេសគេក៏មិនខុសពីប្រទេសយើងដែរព្រោះលើโลกនេះ 8,000 លាននាក់មានតិចណាស់មិនដល់1/4ទេដែលប្រទេសអភិវឌ្ឍដែលអស់លោកអ្នកខ្មែរប្រជាពលរដ្ឋនេះសំណាងដែលរស់នៅអឺរ៉ុបមួយចំនួននៅប្រទេសអាស៊ីមួយចំនួនប៉ុន្តែស្ទើរតែ 3/4 គឺស្ថិតនៅក្នុងវិលវិវត្តចង្សាដែលកំពុងស្វែងរកនៅសេចក្តីសុខនេះអ្នកខ្លះបានហើយប៉ុន្តែមិនស្ងប់អ្នកខ្លះបានហើយក៏បន្តមិនពេញចិត្ត
ទាំងអស់នេះគឺធ្វើឲ្យសង្គមមួយច្បោកច្បល់ហើយคล้ายទៅជា ignorant គឺថាមនុស្សមិនយល់ពីកំណើតបាប La société cambodgienne va beaucoup mieux aujourd'hui, même si on n'est pas différent des autres, on a beaucoup plus souffert que les autres. Et encore dans notre pays, c'est quelques-uns d'entre nous, et il y en a beaucoup parmi nous qui ont, ça va mieux, on peut dire que ça va mieux. Il y a quand même une majorité des Cambodgiens pour lesquels c'est encore très compliqué, c'est encore très instable. Pourquoi? Peut-être du fait de l'ignorance, du fait de ne pas savoir, de ne pas être éduqué, de ne pas trouver de sortie. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយអំពីលោភលន់និងមនសិការហ្នឹងឥឡូវនេះប្រទេសខ្លះប្រទេសខ្មែរយើងក៏ប្រទេសមួយដែរសូម្បីតែមានសន្តិភាពមានសានត្រានមានសេដ្ឋកិច្ចមានអប់រំមានផ្លូវជិះមានអគ្គិសនីប៉ុន្តែ greed នឹងវា take over ហើយការ take over នេះហើយដែលមិនយោគយល់ដែលមិនចូលរួមដែលមិនព្រមបើកចំហបេះដូងចែកម្លែកនឹងធ្វើឲ្យកូនខ្មែរយើងមនាហន្តរាយថ្ងៃណាមួយដោយភាព greed របស់យើងលុបលន់របស់យើង Why ខែវាខ្ញុំនិយាយគឺគោលដៅសំណុំពរបាទ Aujourd'hui, Mengni voudrait nous parler de cette rivalité qu'il y a dans chacun de nos cœurs entre la conscience, de vivre en conscience et de vivre par convoitise. Comment est-ce qu'on décide de vivre? Est-ce qu'on décide de laisser la conscience prendre le dessus ou est-ce qu'on se laisse avoir par notre propre convoitise qui nous empêche de vivre? ដូច្នេះហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំសំណូមពរឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងអស់កាត់បន្ថយនៃការតិទៀនកាត់បន្ថយនៃការរើសអើងកាត់បន្ថយនៃការស្អប់កាត់បន្ថយនៃការមិនគ្រប់គ្រងការឆ្លោះគ្នាការវាយចាក់ការវាយប្រហារការជេរគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងក្នុងសុខក្រៅសុខហ្នឹងធ្វើឲ្យខ្មែរយើងនៅបន្តតែបាក់បែកហើយមិនស្របនឹងគ្នាមិនសក្តិសមនឹងគ្នា La convoitise est en train de diviser notre peuple. Elle a trop longtemps divisé notre peuple et aujourd'hui il faut cette réconciliation pour pouvoir se pardonner les uns les autres, pour arrêter de se mépriser les uns les autres, pour arrêter de se diminuer les uns les autres, mais de se donner de la valeur les uns aux autres et de pouvoir vivre unis. ដូច្នេះខ្ញុំសូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់ដែលមានឱកាសភ័ព្វសំណាងដែលបានមកដល់នេះហើយលុបបំបត្តិនៅភាពគំរិះនិយមនៅភាពចង្អៀតចង្អល់នៅភាពតក់កុហលនៅភាពមិនចេះឆ្អែតពីព្រោះមិនត្រឹមតែធ្វើបាបខ្លួនឯងទេនឹងទៅជាคล้ายជា gene ណាដល់កូនយើងទៀតរហូតដែលជាដូនជាតាយើងជំនាន់មុនសង្គ្រាមច្រើនចំនួនទៅបត់សល់នៅក្នុងឆ្អឹងនៅក្នុង gene របស់យើងហ្នឹងដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមឲ្យមានវិជ្ជមាននៅក្នុងខ្លួន Je vous demande, vous tous qui êtes venus ici, vous tous qui avez réussi dans la vie, vous tous qui avez réussi à sortir comme moi de la misère, je vous demande de tout faire ensemble pour qu'on vive en conscience et non plus par convoitise, qu'on arrête de vivre dans l'étroitesse du cœur, mais qu'on puisse vivre avec un cœur ouvert, pour que ces blessures qu'on a reçues ne deviennent pas nos gènes, pour que le traumatisme qu'on a souffert ne soit pas transmis aux générations suivantes. សូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងក៏ដូចប្រជាពលរដ្ឋគេដែររៀនចែករំលែករៀនបើកទលំទលាយកុំឲ្យ judgment កុំឲ្យវាតម្លៃហើយឲ្យមានការលើកទឹកចិត្តឲ្យមានការចែករំលែកក្នុងការចំណេះដឹងក្នុងការទ្រព្យសម្បត្តិបើហូរហៀហើយស្លាប់ទៅខ្លួនមួយជួនកាលស្លាប់ទៅគ្មានអ្នកណានឹងមើលទេផងមានពេកចុងក្រោយកតារាមនេះអត់ឈិមឈ្នានេះគ្នាហើយឲ្យមានមេត្តាធម៌មានចិត្តបរិសុទ្ធដើម្បីឲ្យខ្មែរយើងជាខ្មែរយើងដូចពីមុនវិញ Je vous demande d'avoir un cœur miséricordieux pour qu'on puisse guérir de ces blessures en apprenant à se pardonner les uns aux autres. ដូច្នេះក្នុងថ្ងៃនេះក្នុងនាមយើងខ្ញុំជាកូនខ្មែរមួយខ្ញុំដាក់ខ្លួនធ្វើខ្លួនដែលខ្ញុំមិនដែលគិតថាខ្ញុំធ្វើបានហើយខ្ញុំជឿជាក់បងប្អូននឹងធ្វើបានរាល់ថ្ងៃខ្ញុំម្នាក់ឯងគត់នៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំទៅហើយរហងៃមានប្រពន្ធហើយកូនខ្ញុំពីរនាក់ដែលគាត់នៅទូចទៅចូល college មួយទៀតនៅ junior college ហើយគ្រួសារខ្ញុំគឺនៅមើលកូនពីរ
ខ្ញុំម្នាក់ឯងមានបុគ្គលិក 2,300 នាក់មានសិស្ស 20,000 នាក់ Ce que j'ai fait, j'aurais jamais pensé pouvoir le faire. Et ce que j'ai fait, il y a d'autres Cambodgiens qui pourront le faire aussi. J'étais pauvre, mais aujourd'hui, j'ai plus de 2000 employés et plus de 20 000 étudiants qui étudient dans mes écoles. J'ai aussi la chance d'avoir une épouse aimante et 2 enfants, une qui est encore au collège-lycée et une qui vient de rentrer à l'université. ដែលខ្ញុំមើលសប្តាហ៍នេះខ្ញុំអត់មានបងប្អូនណាមកមើលទេម្នាក់ឯងកងខ្ញុំមិនដឹងនៅណាលុយខ្ញុំអត់ដឹងនៅណាទូដៃខ្ញុំអត់ដឹងណាអ្នកណាយកលុយដាក់ណាខ្ញុំអត់ដឹងដែរខ្ញុំរហូតទៅលំលេដែលខ្ញុំអត់ខ្វល់ខ្ញុំសូមតែមួយទេបើកប្រាក់ខែខ្ញុំដើម្បីខ្ញុំអាចឲ្យអ្នកជំងឺខ្ញុំព្យាបាលបានពេលខ្ញុំគាត់មកខ្ញុំជូនលុយគាត់ទៅទិញថ្នាំហើយនឹងមូលនិធិផ្សេងៗទៀតដែលខ្ញុំមាននេះដែលគេហៅថាមូលនិធិ Mainly Jacob Foundation ហ្នឹងដែលមូលនិធិមួយយើងព្យាបាលចូលចិត្តមកបើយើងរាប់ទៅចូលចិត្តមក70,000 នាក់ហើយមិនដល់ព្យាបាលខ្ញុំជួយព្យាបាលគឺកន្លះលានជួយបាទចូលចិត្ត70,000 នាក់ហើយតាំងពី Buy for Education តាំងពី Mobile Clinic តាំងពីគេហៅថា Food Banking Blood Banking ច្រើនណាស់គឺដើម្បីតែប្រជាជនខ្ញុំ Pour moi, le plus important aujourd'hui, c'est pas de savoir combien j'ai dans mon compte en banque, mais de savoir que combien de personnes je vais pouvoir aider à retrouver accès à la santé au Cambodge, notamment grâce à la fondation que j'ai montée, avec laquelle on a aidé plus de 70 000 personnes pour avoir aussi bien des dons de sang, aussi bien des cliniques mobiles que l'accès aux soins de base. ដូច្នេះដល់សប្តាហ៍នេះក្រុមហ៊ុនខ្ញុំរហូតពីបាត់ដៃទេដំបូងគេនៅស្រុកខ្មែររហូតជាក្រុមហ៊ុនឯកជនមុនគេđangឡើងទីផ្សារនៅក្នុងខែ3ដើមខែ4ហើយខ្ញុំធ្វើបានដោយសារខ្ញុំជាខ្ញុំអត់ចេះស្អប់ខ្ញុំអត់ចេះគុំខ្ញុំអត់ចេះខឹងខ្ញុំអត់ចេះឈ្នានីសខ្ញុំអត់ចេះចំណែនខ្ញុំខឹងអត់លើស5នាទីហើយខ្ញុំអត់មានសត្រូវហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាប្រជាពលរដ្ឋយើងនឹងរៀនតាមនឹងបានច្រើនបើមិនចឹងទេយើងនៅតែវាយគ្នាឆ្លោះគ្នាឈ្នាគ្នាប្រទេសយើងគ្មានភាពសន្តិភាពទេ Dans quelques mois, on va lancer mon entreprise sur les marchés publics du Cambodge. Et c'est une grande réussite pour nous, on est heureux. Mais ça a été possible seulement parce qu'on n'a pas cultivé la jalousie ou les tensions avec des ennemis. Je n'ai pas d'ennemis au Cambodge et je veux qu'au Cambodge, on puisse vivre dans un pays où on ne sommes plus ennemis les uns des autres, mais on peut travailler ensemble. ខ្ញុំឆ្លងកាត់ពិបាកច្រើនហើយការពិបាកហ្នឹងខ្ញុំឆ្លងកាត់ខ្ញុំលៀងខ្ញុំដោះអស់ហើយចឹងខ្ញុំទៅនេះខ្ញុំតែងសរសេរសភៅហើយក្នុងសភៅខ្ញុំទាំងអស់9ក្បាលគឺខ្ញុំទៅណាមកណាខ្ញុំមានការអាត់តាំងពីទូចការអាត់ហ្នឹងខ្ញុំហៅគេវាយជាចេញជា transcription ជាអក្សរចូលរាប់ម៉ឺនទំព័រហើយខ្ញុំអត្ថាធិប្បាយវាចេញជាសភៅហើយជួនកាលសភៅហ្នឹងជាកំណាព្យដែលខ្ញុំអត់ដឹងចេញពីណាទេការគួនចេះតែចេញមកហើយបុគ្គលិកគាត់អាត់ទុកទៅហើយកំណាព្យទាំងអស់នេះជួនកាលខ្ញុំសរសេរឧទាហរណ៍ធរទាំង7ពេលគេជេរយើងជូនពរពេលគេផោយើងកុំជឿពេលគេអឺយើងកុំអោនយើងចេះអោនពេលគេជះភ្លើងយើងជះទឹកពេលគេជះប្រេងយើងជះខ្សាច់ពេលគេកាត់ផ្ដាច់យើងតស្ពានពេលគេធ្វើបន់យើងធ្វើទៀន Mon expérience et ma pensée, qui est le fruit de mes blessures et de ma vie, je l'ai raconté dans 9 livres que j'ai publiés grâce à des notes que j'ai prises de façon éparse et qui ont été rassemblées par mon équipe. Et il vient de me lire un poème qui serait difficile de traduire, mais qui est très beau en cambodgien, qu'il a écrit lui-même. Et il dit en gros, quand on se fait insulter, eh bien, il faut rendre par la louange. Quand on se fait critiquer, il faut rendre par les sourires. Et quand on nous fait du mal, il faut essayer de rendre par le bien. ហើយជាកំណាព្យមួយទៀតដែលខ្ញុំសរសេរពេលខ្ញុំទៅនេះចូលរាប់ម៉ឺនកំណាព្យដែររាប់ម៉ឺនឃ្លាសំទោសខ្ញុំមិនដឹងថាគេហៅអីទេតែពេលខ្ញុំសួរបុគ្គលិកហ្នឹងគាត់ថានឹងកាប់គួន
ហើយខ្ញុំក៏មិនដឹងថាស្អីទៅដែរព្រោះខ្ញុំថាខឹងខូចខឹងខាតខឹងខុសខ្នាតខឹងខូចអារម្មណ៍ចឹងគុំខឹងខឹងអត់សន្សំគឺខឹងសៅមងហើយខឹងម្ដងខឹងមុំម៉ៅខឹងយូរទៅខឹងតម្រូវចិត្តខឹងគ្មានពេលគិតគឺខឹងប្រមាថគេខឹងពន់ទន្លេគឺកាត់ stress សូមគុំខឹងគុំពួនសូមជាប់ជួននៅធម៌ទាំង7នេះសូមអ្នកទាំងអស់នេះចាំឲ្យបានច្បាស់គុំផ្ដេសផ្ដាស់ប្រយ័ត្នលេចខ្លួនកាន់ធម៌ទាំង7ឲ្យបានជាប់ជួនហើយចូលរួមដាស់តឿនគ្នាបើអ្នកខឹងនឹងនឹកដល់ធម៌ទាំង7នេះនឹងអាចជួយសម្រួលឲ្យធូរស្បើយនៅក្នុងអារម្មណ៍យើងទាំងអស់គ្នា Sum tu bong ok nya patai de chia snap up le de krong ngoi dai ហើយខ្ញុំមាន website ដែលពោពេញដោយរាប់រយរាប់ពាន់កាប់គួរនេះនៅក្នុង MJQ Quote នៅក្នុង website ដែលបើកចំហបាទ Pour finir, Quick Mini nous a juste lu un poème qu'il a écrit. Il y a une très belle tradition poétique au Cambodge qu'il est difficile de comprendre. Même le père François Ponchot me disait qu'il y avait une chose qu'il n'avait jamais compris au Cambodge, c'était les poèmes. ជាចុងក្រោយចង់ធ្វើមិនក៏ដោយចង់ចេះមិនក៏ដោយចង់ឲ្យវាភ្ជាប់នឹងកលសិកាយ៉ាងក៏ដោយគឺមានតែការរៀនសូត្រប៉ុណ្ណឹងដែលជាគ្រឹះនៃកលសិកាដែលយើងរៀនហើយរៀនទៀតរៀនដដែលគេហៅញញតកលសិកាដែលប្រថាយមិនឲ្យវាចូលក្នុងខួរក្បាលយើងកុំភ្លេចដូច្នេះហើយការរៀនសូត្រគឺជាផ្លូវមេធានាំឲ្យ window to the world. Pour finir, je voudrais juste vous dire que pour moi, si on doit sortir d'un pays, notre pays de la guerre, de la jalousie, de la haine, il y a une seule voie qui sera possible pour construire un pays plus juste, plus vivable, c'est celle de l'éducation, qui fait vraiment les fondations pour un avenir meilleur. Donc ce qu'il faut aujourd'hui au Cambodge, et c'est ce que j'essaie de faire, c'est d'investir autant qu'on peut dans l'éducation de l'avenir du Cambodge. Merci. Merci. Pour finir, nous voudrions juste remercier encore chacun d'être là. Est-ce qu'on prend une ou deux questions? Oui, on va prendre une ou deux questions. Et remercier encore son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur, qui est là au nom du gouvernement royal, qui représente ici tout le Cambodge avec vous, tous les leaders du Cambodge, et qui font du mieux aussi pour vivre cette conversion. On a eu la chance, quand j'étais au Cambodge, de travailler avec le ministère de l'Environnement, et donc j'étais heureux de vivre ça avec eux. Est-ce qu'on prend quelques questions? Peut-être on prend une ou deux questions? Bien, sommes-nous à quoi? Première question. Oui, ça marche. Donc, quand on a son travail comme quand on a activité, comme quand on fait son groupe, donc cái đó ăn được cuộc, dans le nhà, dans cái lịch tu, rồi tiếng lục sấy lục lọc được ốc, nó các cái này, nhom xong bài cầm thì bài vùng chọn thì cái nó xong của tha xong luôn nó buồn kê của xong mà phải tổ chức của màu được ngày je m'excuse pour le premier question parce que je suis de loin et en particulier pour voir mon vénérable Sam Suchiet nhom cả nát nhom ban nắng xong bên ban xong đặc biệt môn lục cha từ khang rain từ pi lục cha môn màu lục cao chứ nè thải buồn lục cha chẳng xong mà phải tổ xong qua kia hai của mình ban nó đo chọc cam thì thế nó đo rain nó hay chơi màu tăng thì màu đọc rất là buồn rất tăng màu buồn rất thì nó hay rất là nhẹ thưa ca phía trái nhẹ thưa cá hay miền tập pin nhẹ tí quạt thưa ca chẳng thật nhập từ quanh hay xong ở đây thì lùm mà cha phong bảo sinh chỉ lùm mà cha miền
ពេលវេលាសូមអនុគ្រោះពុទ្ធបរិស័ទនៅខាងរ៉ែនផងទៀតណាព្រោះថាស្ដាប់ខំយកចិត្តទុកដាក់ជូនញាតិញោមនៅខាងនោះនឹងច្រើនហើយចង់បានព្រះវត្តមានលោកម្ចាស់ម្ដងឥឡូវឈងចូលដល់សំណួរខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទក៏ដូចជាជំរាបសួរដល់អាយដាមឬក៏ម៉ុងពែតើសំណុំពរថាជាសំណួរឬក៏ជាសំណុំពរអញ្ចឹងបានទេណាហើយព្រោះថានៅស្រុកនេះទាំងខ្ញុំទាំងគេទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាមានកូនហើយកូនហ្នឹងដូចអាដាមលោកមានប្រសាសន៍ហើយថាខ្មែរយើងឥឡូវហ្នឹងវានៅក្នុងសម័យកាលមួយដែលវាវង្វេងវង្វាន់មិនដឹងទៅណាច្បាស់លាស់ទាំងអ្នកនៅក្នុងស្រុកទាំងអ្នកនៅក្រៅស្រុកហើយបើខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទនឹងទាំងប្តីទាំងប្រពន្ធវេងវាន់ហើយដល់កូនវារិទ្ធិយ៉ាប់ទៅទៀតអញ្ចឹងហើយបានជាសំណូមពរថាតើទាំងប្រកាសណាជាម្ចាស់ឬក៏អាយដាមមានពេលណាមួយអាចធ្វើជាคลิปវីដេអូខ្លីៗជាភាសាអង់គ្លេសឬក៏ជាភាសាបារាំងmon père si c'est possible s'il vous plaît permettez-nous de nous présenter à nos enfants aussi pour qu'ils puissent trouver aussi la bonne voie ដើម្បីជាវីរភាពដើម្បីបង្ហាញនៅវីរភាពរបស់អាយដាមរបស់លោកជំទាវលោកអុកញ៉ាក៏ដូចជាប្រកាសណាជាម្ចាស់ក៏ដូចជា mon père de sacrifier sa vie pour aider le Cambodge et donc c'est le moment pour lui montrer parce que des fois on est parlé mais père et fils et les enfants des fois ils nous ont pas beaucoup écouté et du fait que mon expérience mon d'éducation donc ចឹងឯងបានខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទសូមអាយដាមសូមប្រកាសណាជាម្ចាស់ឬបងពែ si vous avez un peu de temps sacrifier un peu de temps à vous exprimer soit un peu en cambodgien soit un peu en français de façon qu'on puisse montrer à nos enfants pour trouver la bonne voie merci beaucoup pardon អរគុណច្រើនលោកគ្រូអរគុណតាំងពីដើមមកនៅក្រុមហ៊ុនខ្ញុំដូចចឹងដែរបើសិនបុគ្គលណាហៅខ្ញុំអាយដាមខ្ញុំមិនឈប់ព្រោះខ្ញុំចង់ឲ្យវាមានទស្សនវិជ្ជាស្មើគ្នាហើយនឹងប្រជាពលរដ្ឋប៉ុន្តែចឹងទេយើងទៅកន្លែងណាស្ទើរតែធំអស់ប្រជារាស្ត្រយើងរស់នៅในសាមញ្ញហើយយើងទៅខ្លួនចឹងព្រោះឥឡូវនេះក៏យើងមានច្រើនផងដែរទូទីគ្រប់គ្រងចឹងសំណពោថាយើងរៀនខាងនេះសាមញ្ញបើចឹងទេប្រជាជនខ្មែរយើងវាកណ្ដាស់គោឡើងខ្ពស់ឡើងដឹងថាកណ្ដាស់គុំតូចវាពិបាករស់នៅបាទបាក់រស់នៅអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសាមញ្ញភាពអញ្ចឹងទីមួយទៅនឹងសព្ទងារខ្ញុំសូមសាមញ្ញហើយខ្ញុំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងរៀនឡើងហៅសាមញ្ញមិនចឹងទេយើងធ្វើឲ្យអ្នកជំនាន់ក្មេងៗគ្នាបាក់ស្បាតអស់ហើយបាទពីព្រោះមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចពូមីងអ៊ំមីគឺសាមញ្ញបំផុតភាសាខ្មែរយើងពីដើមមកគឺអត់មានងារច្រើនទេគឺសាមញ្ញណាស់ហើយអាការសាមញ្ញភាពធ្វើឲ្យជនយុវជនជំនាន់ក្រោយឲ្យគាត់មានជីវិតរស់នៅស្រួលគេឯង La question porte sur l'éducation des enfants, particulièrement pour les enfants cambodgiens qui ne sont pas dans leur pays. Et si on peut faire quelque chose pour eux, la réponse de Koot Ming Lee est de dire de garder la simplicité. Nous, quand on a grandi au Cambodge, on était pauvres et on était simple. Et aujourd'hui, il faut essayer de rester simple. Par exemple, Koot Ming Lee, il a un titre très élevé qui est Nek Orknia, mais il dit on a des titres et il faut respecter les titres d'excellence, de vénérable et tout ça. Mais il faut pouvoir parler simplement avec les gens, et de se faire appeler Meng Li, de pouvoir parler simplement avec ses enfants et de pas compliquer la relation avec les enfants, de rester simple avec eux pour qu'ils puissent apprendre la simplicité. ហើយចំពោះតកតនក្នុង workshop ដែលថាលោកគ្រូសំណពរនោះថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទមានអារម្មណ៍ថាពេលវេលាគឺរវល់មែនតើប៉ុន្តែខ្ញុំឆ្លៀតពេលថ្ងៃនេះនិយាយពីអប់រំនិយាយពីការរស់នៅនិយាយពីសុខភាពនិយាយពីជំងឺបាទនិយាយរួមទៅគឺថាខ្ញុំនិយាយបានត្រឹមដំណំ 1% នៃសុខភាពទេចំណេះដឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថា 100% ខ្ញុំមានហូរហៀច្រើនតែវាអត់មានពេលហើយគួរអាណិតខ្លាំងណាស់ជាពលរដ្ឋយើងរងថ្ងៃនេះគាត់ដូចជាលក្ខណៈមួយថាសុំមកវហ្មងទៅថា
ជួយព្យាបាលគាត់តាមអនឡាញក៏បានដែរប៉ុន្តែជំងឺផ្លូវចិត្តជំងឺទូទៅវាគ្រោះថ្នាក់មែនតើបើយើងឲ្យថ្នាំខុសអញ្ចឹងហងៃនេះខ្ញុំគាត់ដំណាក់ជំងឺខ្ញុំរាប់ម៉ឺននាក់ដោយសាររងចាំហើយមក5ខែទៅ6ខែបានណាត់បានដូច្នេះខ្ញុំសោកស្ដាយមែនតើសង្ឃឹមថាមានប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងថ្ងៃក្រោយសិក្សាពេទ្យពពោះខាងផ្លូវចិត្តក្តីខាងអីក៏ដោយគឺខ្វះខ្លាំងមែនតើខ្វះមិនមែនតែប្រទេសខ្មែរអត់មានពេទ្យទេអត់មានពេទ្យមួយចំនួនយើងថាប្រើពាក្យហ្នឹងអត់មានបេះដូងអត់មានមេត្តាធម៌អត់មានចិត្តអត់មានគេហៅមនុស្សសារធាតុមនុស្សបាទដែល humanity ពាក្យចេញពីហ្នឹងមកយើងអត់មានហើយមិនមែនថាពេទ្យយើងអាក្រក់ទេគឺមនុស្សមួយចំនួនគឺអាក្រក់ជួយជាតិ Et Mingli ajoute que lui, il y a beaucoup de personnes qui lui demandent de l'aide. Il essaie de dédier autant de temps qu'il peut sur son temps pour aider les autres, mais il a même plus le temps pour voir les gens. Donc il y a des gens qui disent, mais même si vous pouvez parler un petit peu pour une consultation par téléphone, c'est déjà bien. Il dit, il faut faire tout ce qu'on peut pour les gens. Il faut aider les gens qui ont besoin d'aide. Et ce qui est difficile, c'est qu'en fait aujourd'hui, au Cambodge, par exemple, c'est dur de trouver des modèles ou des médecins parce que les gens parfois sont tellement pris par l'avidité, par la convoitise que c'est difficile. Et donc il faut essayer de ne pas avoir un cœur trop mauvais et essayer d'avoir un cœur bon et bienveillant pour ceux qui ont besoin de notre aide. ហើយមួយទៀតបច្ចុប្បន្ននេះគឺយើងមានពេទ្យច្រើនប៉ុន្តែពេទ្យដែលបានចំណាយពេលវិនិច្ឆ័យអ្នកជំងឺហ្នឹងគឺថាខ្ញុំឯងនិយាយថាខុសទៅតែ 70% ដូច្នេះអ្នកជំងឺអត់បានព្យាបាលទេគឺបានកំពុងតែសម្លាប់ដូច្នេះហើយយើងម្ដងទៀតថាមិនមែនពេទ្យអាក្រក់ទេប៉ុន្តែពេទ្យលោភលន់ទៅលើលុយនឹងចំនួនបរិមាណអ្នកជំងឺដូច្នេះហើយការវិនិច្ឆ័យអ្នកជំងឺគឺឃើញថាខុសច្រើនដូច្នេះហើយអ្នកជំងឺគឺស្លាប់ដោយសារដៃពេទ្យមួយចំនួនហើយដោយសារថ្នាំភាគច្រើនគឺថ្នាំហូររលេថ្នាំខុសដែលរាជរដ្ឋាភិបាលកំពុងតែចាត់ជាការដើម្បីកាត់បន្ថយប្រើប្រាស់ថ្នាំដែលអត់មានអង្គតំណងធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មែរយើងស្ទើរតែទាំងអស់សូមថ្នាំ 60-70% នៅ antibiotic c'est vrai. Ce que je veux dire, c'est qu'il y a un problème au Cambodge actuellement, c'est un problème chez les médecins de pas être intègre. Il y a un manque d'intégrité dans le corps des médecins du Cambodge où les gens ne peuvent pas avoir accès à des médecins. Il y a 70% selon lui qui font pas assez bien leur travail, qui font des mauvaises prescriptions et qui donnent accès à des mauvais médicaments qui ne font qu'ajouter des problèmes de santé à des personnes qui vont déjà mal. អញ្ចឹងមានតែប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលបានរៀនពេទ្យហើយរៀនជ្រៅជ្រះហើយអាសាទៅលេងអាសាទៅបណ្ដុះពេទ្យជំនាន់ក្រោយហើយអាសាទៅ volunteer ទឹកចិត្តហើយអាសាយកថ្នាំទៅណាដើម្បីជួយព្រោះថ្នាំថ្លៃណាស់ហើយប្រជាជនយើងគឺស្ទើរតែវេទនាណាស់អត់មានថ្នាំប្រើទេព្រោះថ្នាំភាគច្រើនប្រើគឺគាត់អត់ហ៊ានទៅពេទ្យគាត់ខ្លាចព្រោះដូចខ្ញុំថាពេទ្យល្អប៉ុន្តែមួយចំនួនខ្លះគឺអាក្រក់ពាក្យណាស់គាត់តែឃើញមុខពេទ្យគ្នាចង់រៀបអាយរណូមហើយគឺអាក្រក់ជួសជាតិពាក្យសម្ដីអញ្ចឹងបានខ្ញុំប្រាប់ថាកូនខ្មែរយើងរៀនស្រឡាញ់ពេលឡើងបើមិនទេគឺថានៅតែយើងរត់ទៅក្រៅយល់លុយទាំងលៀនទាំងលៀនឲ្យគេ Je suis d'accord avec tout. Il a raison. You high. Non, c'est pas. Il y a un effort à faire au Cambodge et surtout si vous avez été bien formé, si vous êtes devant nous, je pense pour la plupart des gens éduqués, il faut s'engager pour le Cambodge, il faut donner ce qu'on peut de sa formation, surtout si on est bien formé, pour aider à avoir un pays qui soit plus intègre, qui lutte contre la corruption et qui ait plus de solidarité pour les personnes qui ont besoin. Le père Vincent de Sénéchal a des cadeaux à remettre dans la tradition cambodgienne. Voilà, merci à tous d'être venus. Nous pouvons applaudir encore nos orateurs. En ce soir, au nom de la Société des Missions étrangères de Paris, je suis heureux de remettre au vénérable Sam Sotir ainsi qu'à
Oknia Maybe. Whitmanley une médaille des missions étrangères de Paris. Cette médaille représente des personnes qui sont sur un pont. He is very happy to give you a medal with people who are on a bridge Un autre groupe for the experiments de from l'autre our society. côté. Et c'est un symbole qui représente ce que depuis 365 ans, et le père Will This medal is trying to represent what we're trying to do is to build a bridge between two people. d'aller à la rencontre We des try to peuples cross the d'Asie bridge. Not only build a bridge, but we cross the bridge pour back and forth. entrer en relation avec ces peuples et partager ce qu'il y a de meilleur dans l'humanité pour nous, selon les enseignements du Christ. Et on le voit ce soir en rencontrant Oknia Whitmanley et le vénérable Sam Sotir, les traditions. We try to share the best of what we received, the teachings of Jesus Christ and the traditions of Cambodia. Ces médailles. I'm very happy in the name of the society to give those medals to our two great hosts. Missions étrangères qui est Samakum Sasnatut Barang Tikrong Paris. Nang Jum Kloap Fedom na dan bij de tube Monu Groeptiet Groepsach Typischen op Trip Asie dan bij Tjekrumlek Away del La Prosa Kunung Monu Hyung Sambrap Hyung Tum Nu Nang Peljung Tum ne Sokmai Jum Totul Charan die Putsa Snadai Kim Som Okun Predechikun. J'ajoute un livre. This is a book with the history of our society in English. There is also a book for the embassy. Il y a aussi un livre pour l'ambassade. Monsieur l'ambassadeur. Du papier. Alors je vous la remets, madame, au nom de notre société pour l'ambassade du Cambodge. On va aller là, c'est plus. Ok. Il voudrait me donner cadeau, mais c'est plus joli si on prend la photo juste ici, c'est pas vrai. Venez ici. Montez, pour la photo. Montez. Petit con, prenez mon main. Ici, c'est plus joli. Il faut juste prendre la photo avec ça. Voilà. Ici, si vous mettez au centre, c'est joli.